Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin avel in hiche video thah toh kahin lemkhom kit uve. Nabonchauvin hiche video hi ipi ham tile, video khat sunga copyright claim tamtah um ahile, iti pailhah dem. Ken tua hi a music khel ding dan kasei lou ding hin, copyright claim umna dondon chu pailhah ding. Abona pailhah ding, ti hi ahi. Hichun, iti pailhah ding ham ti chu gave pai jeng u hite. Amasapen a hin gave le hin screen recorder ga on ing katin, ka on chai tan. Tun amasapen a hi Chrome a nalut ding ahin. Kei a hi channel a direct a kilut jeng ahi chun, tua hi customize channel hi ka click pai ding ahi, customize channel. Chujou teng le hiche, hitabang hung kilang kit in tin gave leu chun. Chujou teng le hiche a hi video symbol kiti le, video content a hi, content a hi nache ding, content na click ding. Na click jou teng le, kei a video ki upload ahipoi, live ahi chun live a cheng katin, live hi click ngai e. Live hi click jou teng le hiti hin hung um kit in tin gave leu chun hiche a hin achung pen hi ve leu chun copyright claim um ahi je. Hiche copyright claim don tah hi click ding ahi je. Hi click ngai le see detail kiti lai tah khu click kit ding ahi. Chujou teng le hiche a anoi langa hi dot thum aum in, hiche dot thum lai hi jet lang panga hi um in tin hiche click ding ahin. Hiche i click na ahile, hitia hi hung um ding ahin, jou teng le, trim out segment a khu nache ding ahi je. Trim out segment khu na click ding ahi. Achung pen khu. Hiche na click jou teng le, hiti hin hung um in tin, hiche a hi nangman continue na meh pai ding ahi. Continue, hiche a continue na meh jou teng le, hiche a trim na meh ding ahi. Trim hi na meh a ahile, 24 hours sam sunga hin amahon hin cut tauvin te hiche lai, aumna sese chu. Copyright claim umna sese chu adang bol ding aumpon, tua hi akichai ahitai je. Hichu ama adang bol ding ho chu amaho kit ahitai je le. Hiche banga chu trim out bol thei ahi ti hi tuni kho hi, loi le pai te ho, YouTuber ho, viewer ho, nabonchauva kahin seipeh nom u chu ahi je. I phatchompi uva ahile, like, comment, hoitah tah beh ga drop u hite o le, kakipah e le.